Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amen. Puriani Tuhata na nihaholongan di bagasan Yesus Kristus. Horas madihita maginang. Apa kabar? Ada sukacita? Hatani debata nagabi ojahan di bagasan minggu palmarum sadarion. Imana tarsura di pesalmen bidu ono pulalu. Memuka sen ayat 25 sahatu ayat 36. Songonoma hatani tuhata. Nunga di idana sida habobongotmu ali debata. Habobongot ni debataku. Rajaku tu bagasan habadiaon nai. Mardala di jolo aka parede, di pudi ni aka parsarune di tonga-tonga ni namar baju, aka nama malu doal. Pinuji ma debata di bagasan aka luhutan Tuhani, hamuali aka nasian mual ni Israel. Di sido si Benjamin siap pudan pangarajai nasida, aka iduk sian Juda pe pasipar, aka iduk sian Zebulon, aka iduk sian Naptali. Dito na ho debata hagogo ommu, say pargugui ma ale debata na pinatupam tuhami. Ala jorom na di Jerusalem taruhonon di akaraja do sugut si lehon-lehon tuho. Say songgahi ma buea na di tolongi, aka jonggi namar horon-horon, rap dohot aka anak di lobu ni aka bangso, asa diului nasida patu mangalehon job bahahal. Ibana paserakon bangso akka nama kalomohon hamusuon. Rodo sugot akka na sumangap sian Misir. Kuspe hapoga do marsoba tu debata. Hamuali akka harajau di tanoon edehon hamuma debata. Palu hamuma parhinaloan mamuji Tuhani. Ibana namar hite-hitehon langit ni langitan sian narobi. Idama pangiaron nama suarana nagugui. Sailehon hamuma hahormaton tu debata. Hamuliaw naido gumonggom Israel. Jala diakka banuagi jang sahalido haguguon na. Sokaldo debata rosian ingananna akan nabadiai. Debata ni Israel do ibana silehon haguguon. Dohot hamuliaon tu bangsoi. Idujima debata. Ido yanggo sahatna. Huriani Tuhata nani haholonga di bagasan Yesus Kristus. Tertarik au mernida sada kisahni sahalak paropuan. Nahya maju sahalak pastor tujabuna. Ala naung marsahi leleng amungna. Ditikina marsahi lelengi amungnai. Ido ibana ma pastor rojoho tujabu martangiang ala marsahi leleng bapak kuninna. Alai ternyata dung ro pastori di idama di kamar nina marsahiti adong sada kursi kosong. Sada kursi kosong. Dung masuk pastori ido ibana ma naung leleng do di paima ama ngau ala di ida sada kursi kosong. Roma tema dok daong ai sido huru ahamu ba pastor doau nina. Huida adong kursi kosong di son. Na di boto amang doau nanaing ro nina. Oh, tarengok tu kursi kosong iya te. Mulubui tutuk majolo pitui pastor nengadong sidohonok kudina. Salilengon adong dosa dan rahasia di ngoluku. Dang adong nama boto. Borku sadiri pe nama jo pastori dang di boto songod dia pernguluak kunoaing. Alani di pernguluakon adong dosa dan pergumulaku. Maul doau mangatusi martangiang. Nang pe olo marminggu au alai molodung dongolu na martangiangon macemol do hulahon pastorin nah. Molo taringot tu kursi kosongi pastor di opak tahun na salpu. Heado adong ro ale-aleku tujabuon. Jala diajari ibana maau didok songonon. Molo naing martangiak ko tutuhani pada di masa ada kursi kosong di jolom. Jala etong ma di kursi kosongi
nahudul do Tuhan Yesus. Jadi molo di bae koko nahudul Tuhan Yesus di kursi kosongi ba martangi yang maho dinna. Ido ubahen sahupiak ko sada kursi kosong di labung di purumakon pastorinna. Ucoba dunian naing martangi yang songon hasomalan namar minggu di garejai. Alenang pehula honan mebiar duau molo di bereng boruku anon di dokau na hurang rohaninna. Alani di dok pastorima molo ido hapor siaumu batorus sema amanginna. Jadi dung martangi yang pastori mulak sian namar sahiti sebulan kemudian boding ma amatai. Di dok borunai ma tu pastori pastor nunga moding be bapak kininna. Bohado di bereko dame do rohana na modingi imada adorak solawa tu pasar martona do ibana di juau di haul doau jala di dok burju-burju hodainang ale adung na aneh ninna bahasa adung na aneh ay di parmoding ni bapaki huida martangi yang ibana digijangi purubani alai mangadup tu kursi na kosongi ninna martangi yang ibana alai mengadop tu kursi na kosonginin na. Boharo pada pok mu pastorin na. Dingok pastorima songo dia pengakuan ni amatai di ngoluna na martangi yang tu Jesusi. Ido ibana ba songo nido hita haduan molodung menadikon portibioneda. Hurian itu hatta holan pastorido uboto. Songo dia haburjuon ni amatai na martangi yang tutuhani nangpe berbeda carana. Hapor siaun di bana tu Jesusi sungguh luar biasa. Nangpe pabahenana carana dak sesuai songonani idana dohot donganna. Aladi hurian itu hatta boharu tutu panado tadoh Tuhani. Molo marsaur hita di toka-toka di huriaon. Molo martangia kita. Molo tapuji Tuhani di toka-toka di nguluta. Boharu tutu. Na benar-benar do hita manada Tuhani. Na benar-benar do hita memuji Tuhani. Na benar-benar do hita makatahatai dohok Tuhani. Ditiki martangia kita. Ditiki marete hita. Ditiki marminggu hita. Di bagasan ingananong. Didok sahalak toko marhite sada buku didok ibana. Golu di halak Kristen hendaklah menjadi serupa dengan Kristus. Hasarupa ota di bagasan Kristusi ima moloboi hita maniru parange ni Jesusi. Moloboi hita ditadajol mahita Kristus marhite papahenata, marhite pakatayota, marhite cara kita memperlakukan orang lain di toga-toga ni goluta. Idonata ida di bagasan turpukon hurian itu hatta. Luar biasa do kesaksian di halak Israel marpanidangion mamuji Tuhani laho manomu-nomu debata di bagasan joronai. Kesaksian dasida tarego Tuhani luar biasa di patuduhon. Marhite paredeon, marhite panotoron, marhite aka musik pe di toga-toga di joron di Tuhan. Au pe marndida molo halak batak kita luar biasa do hita marpanidangio taru tu habal gauni debata. Alaina huida jot molo arong dihita sada reuni, molo arong dihita sada ucapan syukur. Pitor arong damat tamado amozo mare debaninda. Pitor dia hodo ede masa lalu. Pitor dia hodo margugu izurbari. Pitor dia hodo tang yang didainangi. Lapatan na ay maulo huedeho ni amang gabi huingot. Songo dia na tua-tuai na jolo. Pasikola ho kami. Songo dia na tua-tuai di hapogosona. Boy au mangarato. Boy kuliah. Boy sukses. Alay jok do kesaksiat tai. Holan sebatas marnigot papahenan ni na tua-tuai. Holan marnigot papahenan ni na torasta. Alay bohado tai da dudisi. Basa boy margogo na tua-tuai. Nang pe margogo ijurbari. Alay boy pasikolahon yan akona. Na taida di si alani campur tangan di debatado. Dangalani hagogo onnay. Alay nama mangula do debata. Namarhuaso do debata. Mangalehon hahipason. Mangalehon pasu-pasu. Tuna tua-tua-tai. Ay mono tapikir boharo dalanda. Masa boy sikola iba. Songono do kiran iba di huta. Masa boy suksesi anak kona. Dangalan di hagogo onna alay-alay di hapor siay do Tuhani. Nang pesederhana ngoluna alay kaya hapor siyaw na. Bu ibana batuduhon. Sada semangat batuduhon campur tangan Tuhan. Di tonga-tonga ni ngoluna. Songoni do hala Israel la julu.
Molo dirajumi nasida do songo dia campur tangan di debata. Mapahen nasida manari pari laut tiberau. Pitor mamuji nasida diberi-beri. Mangedehon habal gaun tu debata. Pitor dipatudohon nasida do songo dia do campur tangan di debata. Di tonga-tonga di goluta. Songo do hita hurian itu hatta. Pasti do hita ganuk pribadi memiliki kesaksian. Memiliki panidagion. Memiliki pengalaman. Bahasa boy hita. Sahat tu Jakartaon. Bahasa boy hita madelani ngoluon. Dangalani hagogotai alai alani campur tangan di debatado. Ido de hati dakop parpesalmen. Kehadiran di Tuhani. Dada hola manogu-nogu nasida. Alai kehadiran di Tuhani. Mabuan nasida. Sahat tu tujuan di ngolu nasida. Tutano perjanjian. Di hati dakop parpesalmen do. Songo dia debata madongani nasida. Songo dia de batama buan nasida haruar sian parhatobanan Mesir sahat tutano Kanaan. 750 tahun nasida di parhatoban Mesir. 40 tahun nasida di perdalanan gurun. Alai di paturu de bataro kehadiranna. Marhite obun ariani manaongi nasida. Marhite api porngenai paturu dalan palaso daging nasida. Jala di lehon de bataro manna sian surgo. Laho mangalehon kebutuhanna. Dohot aek siap batu di parore bataro. Asa adong kehidupan ni bangsona di pardalanani. Songodido hita amanginang totu. Bahasa boy hita mangulusan saudara ala tarajumi do. Campur tangan di debata. Na luar biasa. Manogu-nogu hita di toka-toka di ngoluta. Na luar biasa mamasu-masu hita. Boy hita madalani ngolu satu sadarion. Alai adong dosada tanda bukti. Pamuzion ni hala Israel tu debata ima makasi holi bagas joro. Ido hala Israel mulai sian Misir pe saya di pajongjong nasida do mesbah. Saya di pajongjong nasida do udung-udung. Ima di si holi rohana sida laho makatai doho debata laho marsaur doho debata. Songonido natahasi holi amanginang di bagas atikion. Molo tarajubi do di sejarah perdalanan di huriat tahun. Saya tarok mulai ate mari Tuhan ate. Sian marminggu di garasi, di gudang, alebu hita marminggu di bagasan gerejaon dengan nyaman luar biasa. Mula taba dikodo di tonga-tonga ni akka huriana asing di bekasian, belum tentu boy songo kitaon marminggu dengan gado patali sedari. Belum tentu songo kita boy hita menikmati kebersamaan. Alebu haru tutu. Molo pe di luas debata hita marminggu di gerejaon, boha taida do habal gaun di debata di tonga-tonga di perdalanan di huriaon. Taira do habal gaun di debata, manang holan habal gaut tado, manang holan usahat tado, manang hola papahenat tado, boy hita mabangun huriaon. Alai alani asini rohan di debata, nama masu-masu akanda tuat-tuat tanajolo, nama ngalehon akahapustaran hasadaun, boy hita pajongjong sada bagas joro. Ay bolo taida di pada Narubi, di sada Tawarik, sada Koronik 29, luar biasa si Salomo pajongjong bagas joro. Tabadiko majolo molo tajaha di ditiki si Salomo mabangun bagas joro dibantu among na si Daud do emas. Sedia gudang na 115 ton emas disumbang si Daud mabangun bagas joro Salomo. Disumbang masyarakat ni hala Israel do 110 ton emas laho mabangun bagas joro on. Holan sian si Daud dohot hala Israel membangun bagas joroon hampir 750 ton emas. Haliho kamu jo kaina, apalagi kainon hali sejuta. 705 miliar triliun. 705 triliun hola si Daud doh hala Israel membangun bagas joroon dang dope sian si Salomo sendiri. Hali-hali sonari dah. HP huida di Google gedung tertinggi di dunia. Nah paling dikagumi jolma Ima Burj Khalifa hanya seharga 14 triliun. Jongjong bangunan ini. Termasuk bangunan termahal Taipei di Cina seharga 17 triliun. Molo dibandingkan tu bagas joro na binangun si Salomo on konarong 100. Burj Khalifa asa dibandingkan tu sada gedung gereja baik suci di Badan Narubi. Suku-suku naing bahasa songoni argani tibo ni nilai ni Raja Salomo roh si Daud mabangun bagas joroi
ala dirajuminasi dado bagas joroi dada tu jolma alai laho tu debatado. Dirajuminasi dado bolo tababu bagas joroon laho pabelgahut debatado dang pabelgahut dirita laho pasangapo debatado dang nalaho pasangapo kita nalaho pasonakon rohani debatado dang nalaho pasonakon rohata. Memang taboto do gereja bukanlah gedungnya. Alai mesbah baik suci gereja rikok do dihita laho marparsaora doho debata. Di gereja do hita mabigi tora di debata. Mabigi pati di debata. Di gereja do hita mamuji debata. Alani salah satu cara ni panitia tahu transformasi naung jok tabigi disosialisasi ima dinemen syukuri hita. Ulang tahun di huriat tahun 45 tahun namanginang di tanggal 20 alai tanggal 27 ma pesta honota. Muki do honota do hola kepeng do di huriaon. Alai na taida di si ucapan syukuri dada hola di material. Alai tadani hapor siaota. Tadani nata pasangak debata. Tapa tuduh homma marhite-hite pabahenata. Marhite-hite partisipasita. Karena kualitas ni hapor siaotai tarida ma diaka kebersamaata di toga-toga ni huriaon. Alani hurian itu hatta tapa tuduhon ma. Songo dia do hita patuduhon huaso ni debata habal gau ni debata marhite-hite voluta. Alana di dok sahala padita na margoar William Barclay indaibana gereja bukanlah suatu kumpulan dari para kenalan. Juga bukan kumpulan para sahabat. Tetapi mereka adalah satu keluarga di dalam Allah. Di sodo hita sada keluarga. Di sodo hita sada di bagasan pakokopon di debata. Lapatane kota rajumi do di tonga-tonga ni huriai. Bohado hita menghadirhon. Suasana ni debata. Lomo ni roha ni debata. Naung 45 tahun kita. Bolo tadok hacido na jolo. Loja hita. Sudenai alani asini roha ni debata. Boy hita pajong-jong gerejaon satu sonarion. Gudang do gereja-gereja mulut taida di media sosial na bergumul. Pajong-jong gereja nang piadong izin. Alai-alani kemampuan ekonomi bergumul, berjuang, mangidotangi yang sianak-kana torok. Asa bodingkan sukses. Alai yang gohita, nunga dilehor debata, sada las niroha dihita. Alani ko patuduh horot taro 45 tahun huriat tahun. Songo padohan di pendeta Dr. Justin si Hopping. Tadani huria na magolu. Tugas ni padita parhalado. Manangyakon ruasna sahali sadari. Ati amang situ nami. Tatangyak ko do ruas tau sahali sadari. Tatangyak ko dena. Alai tugas di ruas di huria do. Manangyak ko kami sahali saminggu. Buha ditangyak ko kamu rohami amang inang sahali saminggu. Dang dihatai-hatai hamuniakan. Da biara so tunggabi dihatai-hatai hamuru gabi galehami. Jadi mau ditangyak ko kamu rohami sahali saminggu paditamu. Situamu margugu rohami amanginang di tonga-tonga di huriaon. Alai pos rohamu, hubwa kami rohamu di bagasatang yang muna minimal sehari sadari. Saliling martangya kami selalu melekat do ruas di huria HKBP petukanganon. Atong ido huria na mangolu moloboy hita saling masih tangyangan. Tangyang muna ido margugu ho kami paingoto kami di ulaon di hadirion nami di tonga-tonga ni ngolu siganupari. Alani hurian itu hatta dinausaha tita di minggu palmarumon diingok do hita molo marhite turpukon luar biasa do hala Israel laho pajong jokon hadirion di debata di habobongok nasida tu bagas joro di nalaho pokok nasida tu bagas joro di Jerusalem di patu panasida do sada panidangion sada kesaksian sada pemujian. Jala di minggu palmarumon molo taida songo dia do dinaro Yesus tu bagas joro manang tu huta Jerusalem sudero natoropi mameakko daun palma bulung-bulung di mare-mare na adong do di bagasan rohana sida pakirimon marhite haroron di Yesus tu Jerusalem boy bangalehon hamonangan alai marhite turpukon dada hamonangan secara pardagingon nanang sihir mota di bagasan Yesusi. Dohot do hamonangon secara portodion. Dada hola dihaluaon di portidion. Alai dohot do nang dihaluaon di saliling nililing na. Ino bahesay taydehon di bukedeta 460 pitui asini roham hupuji
alaho manubu sau. Di baya soro haku gabe seorang amuau. Dada mami ako mare-mare behitabe. Dada mami ako naka daun palma behitabe. Alay rohatai nama. Tapi akon tu Jesusi. Asabui ibana bogot tu bagasa dirita. Molo tapa tale piako doro hatai. Ngolutai tu Yesus naro tu Jerusalem itu ngolut taon. Gabi boy mahita patuduhon sada hadirion, sada parsaoran nahobar tulo mani rohani debata. Ido didok sahala penginjil Tiongkok songonon. Saya adalah keledai Tuhan. Bahasa dokon ibana saya adalah keledai Tuhan. Ido ibana seekor keledai harus dilepaskan dari tali yang mengekangnya jika ia dimanfaatkan untuk satu pekerjaan. Kita harus lebih dulu dilepaskan dari ikatan duniawi jika kita mau melayani Kristus. Jadi asaboi bongok Yesus itu bagasa rohata, asaboi Tuhan mengendali honggoluta, tapolok ma aka roha diri kepetiga pribadi ale tapi aku malo meni rohani debata di tonga-tonga ni goluta. Tong selamat minggu palmarum madi hita manginang, radema hita di malam pasion tolu borginon, jala makanguluhon si taonon di Tuhan Yesus di Jumat Agung. Asabu hita marlas ni roha di pesta Paskah di ari hahehion nai. Amen. Martangiang mahita. Mauliah tema roha nami Tuhan dia asidohot tolong di roham. Di pasu-pasu horo parsauran nami di parmingguon pukul 10 di HKBP Petukanganon. Ale Tuhan mauliah tema marhite-hite hatami di pengotodo hami songod dia bangsa Israel najulu. Patuduhon sada panidangion. Marhite hitia kaparedeon, marhite hitia kamusik, marhite hitia kapanotoron, manomu-nomuho di hawongotmu tu bagas joro nau pinauli nasida. Sangoni mahami Tuhan, laho majakon ho di bagas ang gulu nami. Paiyan ho di bagas rohanami, asabui hami patuduhon hadiryomu Tuhan, marhite-hite pabahenan nami. Pasu-pasu masude ruas di huriam na di HKBP Petukanganon, mulai sedak danak remaja, sekolah minggu, ama, ina, na poso bulung, na matua, nangakka na mabalu pe Tuhan. Pasu-pasu ma dia kagolu dia kaulaw na maragami. Pasu-pasu dia kaya anak kona na dia kaparsikolaan, na dia kaperkuliahan, na dia kaparkarejuan, na mga luluy karejo. Talumo bele Tuhan, di na mga luluy dia kaparsikolaan na tu perguruan tinggi. Ho mana mga lehon habisuhod dia karuas di huriami, asa taruli na sida dia kasita-sitana ho bartulo mo ni roham. Gudang do Tuhan akka pergumulan nami. Gudang do Tuhan akka hamaolon. Alay totong do di hoko las niroha di hami. Talubobi ma di tahun transformasi ni huriamon. Marhite panitia Tuhan. Ragam do akka ulaun kegiatan. Laho pengoto kami. Dia kapabahenammu di tong atong anigulu nami. Talumobi di tikina jonok. Di hari Sabtu ima di seminar ni paropuan. Dohot dia ka pesta parheon ni paropuan. Nang di seksi paropuan. Nang di sekolah minggu. Nang di hari Minggu tanggal 27 Tuhan, lima di puncak ulang tahun di Huriam. Pasu-pasu masude panitia tahun transformasi, sudiaka program talumobi sude ruas di Huriamon. Asa sada hami Tuhan, laho pabalga hoko di tonga-tonga di Huriami. Lamar sanga po Tuhan, di tonga-tonga di gulu nami. Boy hami Tuhan maruji-ruji di pabahenammu di tonga-tonga di gulu nami. Pasu-pasu masudiaka pakobasio di tonga-tonga di Huriamon. Talumobi Tuhan di malam-malam pasion. Di parlingota di hamamatem, dohot di minggu Paskah, boy hami maruji-ruji, di pakokopommu di hami halak na porsiaon. Atong tuhoro pasahaton nami, nang sudi amanami na nami calo situa, sudi amanami na nami situa padita personal, dohot padita resort. Boy hami Tuhan, patupahon dia kapelayanan, di tonga-tonga di huriam na hobar tulo meniroham. Nang dia kapungwa pe Tuhan, na patubege honak kalagu pujian. Di kor ni pungwa paropuan, kor ama, kor agape, do pardi hutan di partohonan. Saya totong ma pakai pungwan di huriami. Laho maka tidak kon holong di roham, maka tidak kon habal gaumu di tonga-tonga di huriamon. Moleate ma Tuhan, nang di ruas di huriam, nama ulang tahun hatu tubuh, nama ulang tahun kelahiran, nama ulang tahun perkawinan tuhoro pasahaton nami, ramoti pasu-pasu manasida Tuhan, mamilang-milangi akaryana ni lehonmu. Pasu-pasu marang keluarga na, yanak kona nang sudi akapakirimon na. Nang di ruas di huriam na bergumul, inorhon ya kaparsahiton. Pasu-pasu ma Tuhan dia karuas di huriam, na marsahit di rumah sakit. Na sedang pemulihan rawat jalan tan lumowi na marsahit leleng.
Leho Tuhan kahamalumon. Do pakot tangamu na badiai mamasu-masu pamatangna. Mamasu-masu ubat si panganon manabay las di roha. Dito nga to nga di guluna. Atong upasatay matoho daging dohoto dinami. Ramoti hami Tuhan. Pasu-pasu masuderu as di huriamon. Nang dinamula pehamian non. Siya to nga di huriamon. Ramoti mahami sahat tubagas nami be. Mangadupiak kaulaw nami tuminggu na nengro. Asa di bagasan dami na sumurung na siyakoy hami Tuhan. Para dihod diri nami di pakokopommu Tuhami jolma pardosaon. Sumulo urasi hami siya dosa dohot pangalawsyon nami. Asa talupa mi majalwa siniroham. Nang di parjamita paragedda. Si jahatiting, song leader, pemain musik, petugas multimedia live streaming, sound system. Sudeya kasekretariat ni Huriam koster nang security petuhan. Ramoti pasu-pasu mahami patupahon na hobar tulo maniroham. Jalo Tuhan tangyang namion. Di bagasan gloria anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami, jalo ma tangyang namion asiroham. Amen.